Jauh-jauh tu persaoran, huriani Kristus, tongondo di tongani pandemi COVID-19 sia don waing, tapatupa parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus. Nang lam takas gomal di rohatta, tung holong ni rohani Tuhan ido natuk paluahon hita sian sorimago COVID-19 siaon. Maoldo mate halak makokop partigor, adong do deba na barani mate makokopnya ulibasa. Alay holan Jesus do narade mate humokop akka pardosa. Imana tahalason di ari sadarion. Jesus ditakup, jala diuhum soala ni salana, rade manaon desiahon hosana di Golgata. Ima inganan pamajalan ni Jesus di hau pinarsilangi. Hamamate ni Jesus papatarhon holong ni rohanai di hita, uju pardosa dope hita, ay disido mate Kristus makokop hita. Alani tama mauliate rohata tu ibana, jala pujiota guarna, alani ta endehon ma Jesusku naong manubus au. Jesus kunang manubus au, sainai haolong aku, udolong Golgota holau, Mari hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Si Tuhan ni malim si songonido tama di hita, na badia, na so jahat, na so marlindang, na so marbolat siyan akka pardosa, na gabi tumimbo siyan akka banwa gijang. Naso pola gano pare songon akka situa ni malimi mambuan jumolo pelean taringot tu akka dosana sadiri. Dungi taringot tu dosa ni natoropi ay sahali doi diulahon dinamamelehon dirina ibana haleluya.
martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus, namate tarsilang doho humokkop hami halak pardosa, alani holong ni roham nagudangi di hami. Ajari mahami paingot-ingot hona tergatung di hau pinarsilang humokkop hami. Ay hodo haporusa nami maradopon rimas ni debata, dohot panorion ni patik, dohot panolsolion ni roha. Sesa jala urati madosa sian rohanami marhite-hite tondim na badiai. Jala pargogoi mahami maralohon roha sibuk, dohot hisap-hisap, dohot sakap-sakap ni rohanami laho manguloy ho. Na mangolu jala na mangumgomi rap dohot amai, dohot tondi parbadia rodi saleleng nileleng na. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata, imanatar surat di Heber 12 ayat 2. Tabereng ma induk ni haporsyaoni, jalana paujukosa, ima Jesus na manaot ton parsilangoni, sikat nilas ni roha, tohap nai hian, say dietongi hailaon, gabi hundul di siamu ni habangsa ni debata, atong rap mangido gogo mahita tu debata mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patik ni. Amen. Surga para
manopoti dosa. Na jongjong dohita nuaing di jolo ni tuhatta, tatap masilang ni tuhattai, tarimangi maaka hahurangata dohot salpu ni rohatta rodi sude ulauta, naso hombar tuhatana. Patedek masude diadopana martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus na tarsilang ala ni dosa nami. Narodo hami tu jolo manopoti jala mangangukon dosa nami. Saya marasini roha mahomi dahamion, o Tuhan Yesus biru-biru ni debata, nama morsan dosa nami. Nunga roh ho makokop hami, maroha holong jala manjalo hami di hadirio nami. Hape di parsauran nami, maol dope hami manjalo halak na asing di hadiriona. Sai huhirim hami do ikon hombar tuna di rohanami. Ajari mahami Tuhan, asarade manjak kundungan nami jolma, songon panjak komi di hami. Sai pasunggul hon matoktong di rohanami pakokop mi di hami. Asamar gogo hami mangulahon lomo ni roham. Ala ni Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesa ni dosata. Humokop hita gabe dosa do ibana naso tumanda dosa di bahen debata. Asa gabe hati gora ni debata hita marhite hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Amen. Epistel hata ni debata turpuk di pesta parningotan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion. Imanatar surat di Psalmen 22 ayat 2 sarro di ayat 12. Ale debataku boasa tung tadi kononmu ahu. Saya mandau-dau do akka hata ni anggukon sian hatu auku. Alain nabadia do anggoho, marhabang sahon aka puji-pujian ni Israel.
Tuhodo nasida mangangguhi, jadi malua manasida, marhaposon tuhodo nasida, jadi dang tarurak. Sude akan amardida ahu marekele-kelihon ahu, di pangangang do babana huhut mangupir-ngupir. Hodo tongon namanait ahu sian apuan, si papos rohaku, mangosop bagot ni dainang. Unang mandaw-daw ho sian ahu, ay donok nama parmaraan, ay soadong si partupak. Ima sahatna, martua do akan na tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amen. Taha tidakon maha porsyautai, songo na hinatidakon idong atas ha porsyaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di bata Jehovah, gogo naso hatudosan, na tumapalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuh ni si Maria, nagabe-gabian si Anton di parbadia, ando orang soha bubuhon. Ido tuhatta, na tumao na bernit, di panguhuman ni Silatus. Nama tetar pajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanua turudung di tanom, na mulak mangolu di ari patuluhon, nama naik tu surgu, lauhun tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana pa ima mulak sogot tanomon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate, au porsea di tondi parbadia, jala adong sadahuria nabadia, Huria hatopan ni hala Kristen akan abadia, dohot dihasesa ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu dosogot halak dag mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amen. Boa-boa, tabege mga boa-boa di tonga-tonga ni Huriata Sadarion, Jumat 2 April 2020 sada ia guar ni parpunguan sadarion ima pesta parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus doho tema ima deseahon Yesus do hosana paduahon na maragam sada pesta parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus sadarion Jumat 2 April 2020 sada ima pesta parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus jala dipatupa ibadah dohot jadwal sebagai berikut. A.
Manogot masuk pukul 6 WIB. B. Sekolah Minggu masuk pukul 6 WIB secara YouTube live streaming. C. Arian masuk pukul 10 WIB. D. Botari masuk pukul 10 WIB. Dung sidung ibadah perningotan ari hamamate ni Tuhata Yesus diuduti marulaw na badia. Turuas naso maka tidakkon haporsyaon dope dohot nahona RPP dang boy parsidohot di ulaun na badiai. 2. Marulaw na hohom dipatupa sadarion di hari Jumat 2 April 2021 pukul 14 WIB. Marulaw na hohom pinangido tu suder ruas asarap ria mahita mandohoti ulaw na hohomi. Kor virtual dari seksi Paropuan setelah warta di kebaktian pagi, siang, dan sore. Tolu pesta ari haheheo ni Tuhata Yesus. Pesta Paskah Parjolo. Di hari Minggu tanggal 4 April 2021 di Patupa Parmingguan pesta ari haheheo ni Tuhata Yesus dohot jadwal sebagai berikut. Buah-buah ijuk masuk pukul 4 WIB. Parmingguan Manogot masuk pukul 7 WIB. Parmingguan Arian masuk pukul 10 WIB. Parmingguan Botari masuk pukul 10 WIB. Pesta Paskah Paduahon di hari Senin tanggal 5 April 2021 di Patupa Huriata do Pesta Paduahon Ari Haheo ni Tuhata Yesus masuk pukul 10 sia 30 WIB. Songonima buah-buah dihita. Kor virtual ina para Kamis.
Jesus muali ngoluku si pangoluton niki ai manulu musuku imama eani oh
salatan burung indah nalisini amalu dibukaku madiro hati doi odo kabe binuran ada botan aoluan alaniu puji hoi tung maribu halido Susan duri ditukaran Parisa ini kuon Jalan tolong dilibasan Tulung wasiatku Diri takon kotuatku Alani ajukatoku Alani puji hoi Tungaribu halido Tuntanganmu nopatku Ikorus ilabangi Jadi tiris mamudarku Siara marsilani Hidumu Iajol manasikan Alani ubujiwan Tumaribu halido Damini de matana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Horas mari kita saluhna. Tersunggul roha kamanginang tongon di tahun nasalpu tanggal 15 Maret 2020 marhubas dopehame mar jamita siang di HKBP Tebet lai ngamat saya was-was penjagaan kasus COVID-10 sia di tanggal 15 tanggal 20, 22 diputus Sumedang merminggu be di khususnya di DKI mulai dan merminggu be di si alai resmi mah tanggal 20 sia Maret 2020 kalengkabu do suri hita dang bubi hita marjuma agung natauni dang adong be perayaan Paskah dari tahun 2020 dang adokyan gereja-gereja na mempersiapkan sungguh dia molo masa pandemi cara-cara melayani dang adong do bepiga gereja na patupa online dan live streaming
Ulo hami na di Sumatera hati-hai bergegas ma apalagi sa kantor pusat, sekeliling kantor pusat baina cara manual secara tertulis ditaruh itu jabu-jabu. Jala khusus ulaw nahohom pukul 14 masay dangol ma. Alaya lang adong media Facebook. Alaido peala nadong di-share home secara langsung di Facebook. Sabui diikuti dia ka jabu-jabu. Kamangin ang alain waing taonon satu bulum ma dak tuntas dope COVID-19 siyon. Alay nga buhi hita marsaur dengan keterbatasan, dengan kondisi apa adanya. Marpaskah, marjumat agung, tentu las manang rohat tara kamanginangate. Tapuji matu hatai, nasugo tape lumayan torok dohita, diarian opene lumayan dohita. Asa makna ni Jumat Agung ondo paskah taunon naing berengot tak kamanginang bahwa hidup ini betul-betul tidak punya arti. Hanya Allah Yesus Kristus yang tersalib itu kekuatan dan yang kekal selama-lamanya. Alani sahalinai horas madhita sudi. Taparsaulihum mahatan itu hatta jamita di Jumat Agung. Di parsaurata sadarion nadianat sian evangelium ni si Lukas biddu 23 mamuka sian ayat 44 sahrudi ayat 48. Sonom mahatan ide batang tapi huti hukma. Jara mareak pukul 12 songgok manahulum tu sadok tanoi sahat rudi pukul 3. Ai makulum mataniari jadi mariba mahire-hire nadi bagas joroi bola 2. Dungi marsuara naguguma ji Isus nin nama amang tu bagasat tanganmu mahu pasahat todikku. Jadi dung didok i tosma hosana. Marnida nama saile nani dipuji madebatanin nama tutudo halak nati gorroha doon. Jadi sude natoropi namerluhut main noddur marsi topuk adora nabi marnida nama sai laos mulakma ima sahni turpukta hurian itu hatta hama kadongan saha porsiaun ganup sahat tita tu perningotan di hamamaten itu Tuhan Yesus sarupa do molo sahat tita tu partikian Natal selalu dibarengi dengan tanda-tanda pernak-pernik yang bisa memperlihatkan pada situasi apa kita, sedang apa yang kita rayakan pada saat itu. Somalla mulu dihita halak Batak secara umum, Batak Tuba, ganuk jupak kita di perningotan Jumat Agung nasongonon dohot di ujung tau perhuriaun. Saya tarida maka pakyata akia kainonga teh. Saya pakyan na hohomma umumma birong. Ala sian pangatusyota pakyan na hulumi pertanda sedikit tadok sedih tadok berkabung orang pas. Tapi tanda-tanda sedih. Nakpe
marasing ko saya sama Batak si melungut do Batak tuba taringot to pakaian taringot to namod dingate. Bulu sorum batuwe si melungut ni tor martali-tali na botar do. Pakaian putih. Itu teh. Itu. Dari kita tuba umumna nabirong mah. Iya. Dan yang dohonot tadang apala patron niya ni. Dang apala patron soalnya karena mulu di suku Nasing pertanda berkabung itu kadang dipakai warna kuning. Jadi tergantung pemahaman Nabi ya teh. Tapi itulah hasomalat di kita. Pertanyaan amanginang, kalau kita memakai nuansa hitam di setiap Jumat Agung, aduna sedih di perasamu. Apa yang sedih? Apa yang sedang Bapak Ibu saudara-saudara sedihkan pada saat ini? Adona hinalungutun rohamu. Ubedoho pakyatai ikop padaridahon. Na sedih parasata na lungun aman na hinalungut tomu inang noay ano na hinalungut tomu ubain ikon tabaturo pakaian na hulumi hirahado noay na hinalungut tomu na apa kira-kira Bapak Ibu saudara-saudara yang kita sedihkan, kita perlihatkan pada saat ini? Dia lusibime rohana teh. Tak pola markatekisasi kita. Walaupun khutbah itu ada beberapa bentuk. Budu khutbah yang kasual, kontekstual, ada juga yang bisa berupa katekumen, pembelajaran, sama seperti itu mengajar dalam bait suci, tapi bisa juga seperti katekisasi, tanya jawab. Lai hurokma talusi mai. Apa yang kita sedang sedihkan pada saat ini? Dia lusibime di bangsan rohana. Alai yauma patorakon mabaina lusna. Sadaro ganu zupang Jumat Agung akamanginang nasai lohottu rohatta pikirata ate-atetta. Hanya 4 huruf. Coba tebak apa kira-kira yang 4 huruf itu? Dosa. Holanido. Hanya itu. Setiap kita tiba di Jumat Agung akamanginang perningotan di hamamate ni Tuhan Yesus Kristus, hanya 4 huruf itu yang diingatkan kembali kepada kita. Kematian Yesus Kristus adalah karena dosa-dosa manusia, dosa dunia, dosa saya, dosa saudara, dosa seluruh penghuni bumi ini. Jala mulu sedih kita, mulu berkabung perasaan, tentu kita merasa sedih karena kita sadar bahwa kita adalah orang berdosa. Jadi unangi pakai baju Nabi Rongi mulu tadoki pertanda sedih berkabung, mulu sona menyedihi, menangisi, menyadari bahwa saya adalah orang berdosa. Ngotamuma mulu tapake sonari, tentu kita menyadari kita adalah orang berdosa. Tak satu pun orang di dunia yang bisa membenarkan diri di hadapan Tuhan Allah. Sangedo sudah merdosa pangisi ni portibion dang merdiai bermanangi sepe dang mernida status nape dang mernida keadaan sosial nape. Tapi semua dunia ini berada di dalam dosa. Di pada narubi akamanginang
diuji do. Songod dia dosa ulu di bata manesa dosa tei. Bagaimana biar Tuhan menerima keampunan dosa-dosa itu dalam dunia perjanjian lama terus diusahakan ritual peribadahan sama seperti ritual-ritual agama Yahudi yang dilakukan. Bagaimana Tuhan mengampuni dosa-dosa itu. Alai dang bui. Idahamu manggubur juni bangsoi. Mulai jahamu di 2 Kronika 20 sia ayat 20 sia kamanginang. Do ditulumu sa 4 ayat 1:25. Songod dia upaya ni zolmaya sa disisa dosana adong do disi pamiliut tutu hatai. Pitu lubbu namokmok. Pitu biru-biru. Doh akalan na asing. Dan selalu memberikan persembahan kepada Tuhan melalui imam-imam bait Allah agar dosa-dosa itu diampuni. Orang datang ke bait Allah agar dosa itu diampuni, tetap tidak menyelesaikan perkara dunia dan manusia terhadap Allah. Ditaruhod doi, dibuat doi, tu bagas joro, asasi disisa de bata, akadusa pangalausian dizolmai, dang merdida balgani dosana, dang merdida mekna. Tetapi manusia berusaha memang agar Tuhan mengampuni sejak dunia perjanjian lama. Betapa banyaknya persembahan-persembahan penghapusan dosa dibawa ke bait suci, diberikan melalui bait Allah. Alai dakse sa dosa ni zolma. Daksesa. Itu membuktikan nama kangenang dang boy nabi nain ni zolma pilihan lahu manesa dosa ni hazolmaun tu debata tidak bisa. Dan itu berkembang sempat dalam dunia kekristenan. Setelah berkembang kekristenan, dan itulah perbedaan kita dengan pemahaman gereja reformasi dengan gereja awal, gereja Rom Katolik, yang seolah-olah bisa kita bayar dengan usaha dan perbuatan kita menghapus dosa-dosa itu, yang disebut dengan surat Aflat yang diterbitkan oleh gereja Santa Petrus pada saat itu, yang ditentang oleh Martin Luther. Dang boy na pinatupani zolma, dang boy ho patupahon pilihannya sa disesa di bata dosam daong. Dang boy hita patupahon na sa boy di sa satu hatay do sa tay gabi hita mamabayan na boy bainot tatutuhani tidak bisa. Dang boy hubayan masongono na sa isi sa Tuhan idus aku, hubayan masongono na sa isi dari batasan aku, hubayan masongono na sa isi, tidak bisa. Kalau bisa seperti itu semua dosa-dosa ini bisa dihapus. Alay tabereng ma di parningotan di hamamate ni Tuhan Yesus. Ikut debatado para dehon pilihat di mana. Harus Allah sendiri yang menyiapkan dan mempersiapkan persembahan baginya. Ido bay muladong edetaya kamanginang nalau do biru-birui mamorsan akka aro irtahe song leader nami. Nalau do biru-birui mamorsan akka dosa di dos ni nasa hazol mauni diholong ni rohana. Yesus gabe biru-biru ni debata. Allah yang mempersiapkan persembahan baginya untuk keampunan dosa-dosa manusia. Dan bukan pertarungan yang ringan amanginang. Bukan pertarungan yang biasa. Dang murap panesaun ni dosai di bait tuhatta araga situ tudo. Araga situ tu jala menjalani proses yang tidak bisa diterima oleh akal manusia amanginang. Prosesnya juga tidak bisa diterima oleh akal manusia. Hola pertubuh ni Yesus pengahalongangan. Ngahat siton. Ketubuh di barani pinahan. Ikut dililibanan yang dibunuh.
berropareta siya kasar Agustus. Ikosyaton na sa buhay baju. Doa kalan nasing. Sejak lahirnya Yesus Kristus telah menunjukkan proses yang tidak murah dan cukup sadis sampai kepada kematiannya. Dileai, dilicingi, ditijuri, dileon bahasa-bahasa na provokatif tu ibana asaharu di pamate zolmah atau ibana. Bahasa yang sangat provokatif dikasih oleh orang Yahudi sama Yesus dengan tulisan INRI. Yesus Nazaret Rex Irodium. Yesus halak Nazaret, raja ni halak Yahudi, ketika dia disimuk menjadi raja, semua akan mau membantai dan membunuh dia. Bahasa provokatif yang sangat luar biasa yang bisa menggugah hati orang untuk sesegera membantai dan membunuh. Dan lain-lain sebagainya. Satu natos hosani Jesusi tergantung disilangi alay tabereng mazami tao nakamanginang taparrohahom ma isi do Jesus namanisa dusatay. Tarhira pukul 12 sahatu pukul 3 makulum matanoon ninna ahado lapatan ni ayaton turpukon akamanginang. Dari sudut ilmu bumi akamanginang. Semua orang berbagai ahli tafsir melihat bahwa pada saat itu bukanlah terjadi gerhana matahari. Tetapi dari pukul 12 sampai pukul 3 sore, makulum matanaon. Adona neng dohonon na disi. Perjulu, tutudo Jesusi debata na marhuaso. Matanyari pe, ditoruni huasona do nak sinodang ni matanyari dak tumibbo sinodang ni matanyari siya sinodang ni Jesus Kristus. Tangboy dia bati matanyari manangahabe. Dipatuduhonido bahwa Yesus Kristus itu adalah melahirkan kerajaan yang baru, yaitu kerajaan Allah yang ada di dalam Yesus Kristus. Ditor ni huasona do harajao dot hadongon ni portibion sinodang ni matanyari pe guru dok ni Tuhan Yesus dok. Guru dok ni bana dok. Pawahon Yesus akan mendirikan kerajaan Allah di bumi. Dia adalah raja yang benar, raja dari sorga. Jalaidu begudak terkirim halak Yahudi hati-hai. Karena mereka menganggap Yesus itu adalah raja yang menyelamatkan dari penjajahan, berbagai macam penjajahan. Padahal Yesus bukan mau mendirikan kerajaan dunia, tetapi dia adalah mau melahirkan kerajaan sorga di dunia, di bumi ini. Makulum matanyari. Dituruni huasona do. Napaduahon makulum hatahulum di son akamanginang namar lapatad dui. Iya hahulumoni dang mangabati di Jesus Kristus. Hahulumon maggobarhon hahulumon ni portibion nagudusa dot akapabahenan naong suandang dengan dituhani na makorhon hamatiani alay hahulumoni be dang bui mangatasi huaso ni Jesus Kristus. Hamati at sahalipe dang buhay mga bati huaso ni Jesus Kristus. Kematian ni Yesus mau membawa kerajaan Allah. Bukan hanya mengampuni dosa-dosa kita manginang, tetapi Yesus mau berkarya menampakkan kerajaan Allah di bumi. Asa sudi ng wajalo hasesan ni dosa ikogabe dirajai tuhatta. Asa sudi ng majalo hasesan ni dosai dang beri razai portibi, dang beri razai pikiran, dang beri razai holan hadiriotta, tetapi dirazai tuhatai mahita.
napaduahon akka manginang tadda napaduahon namatsay arga marhiti turpukon mariba mahire-hire na dibagas joroy. Tirai yang ada dalam bait suci itu terbelah dua. Dia manedok nga terbelah dua. Di bagas coro na Barzulu mangihutton akapat dibisuk ni bebeltai dong do tirai pembatas bilut-bilut. Ima adong bilut ni maha suci dohot orang-orang suci. Jadi dok akka penafsir akka manginang 510 cm walna. Arti tarna saumay. Ngau kapal sianahate ado kaverbet do pe ukapal siani mulu pala 10 cm salimu perarang arok 10 cm ate. Dan itu ditenun 10 cm tebalnya. Lebarnya panjangnya kurang lebih 60 kaki atau sekitar 20 meter. Imam menurut para ahli Bibel tahun taringotu tirai na dibagas coroi. Sekarang itu terbelah dua. Sial logika berpikir manusia dan mukibui ribaki. So adong angin puting beliung roh tu bagas zorona di Jerusalem ini dong. Atau pada saat itu terjadi gempa bumi melulu lantakan. Tidak ada. Lalu tirai itu terbelah dua. Bui bula dua hire-hire na dibagas soroi akamanginang. Na Barzulu lapatanna. Huasone debatado na membebula hire-hire. Kuasa Tuhan yang luar biasa. Siap pukul 12, 1 pukul 3 Allah memperlihatkan keajaiban dunia. Termasuk di dalam bait Allah, termasuk di dalam bait suci. Dengan terbelah duanya tirai itu. Yang memisahkan orang-orang kudus dengan maha kudus, orang suci dengan maha suci. Yang tidak biasa bisa sembarangan dalam persekutuan. Sekarang Tuhan membelahnya. Nanaing dohonon na singkat na doh sederhanana. Yesus yang mati itu adalah pemersatu setiap orang. Dan adong bedisi pemisahan antara klirus dengan awam. Tapi sungguh-sungguh kematian Yesus Kristus itu mau mendatangkan persekutuan yang baru. Persaudaraan yang baru. Tidak ada lagi batas-batas jurang-jurang pemisah bagi setiap orang yang telah diampuni itu. Dan boy biadong isi jurang-jurang pemisah. Tetapi betul-betul Yesus yang telah mengampuni itu karena adalah orang-orang yang sama diampuni dosa-dosanya. Sama, tidak ada jurang pemisah, tidak dibedakan kelas kelirus dengan awam, orang-orang suci dengan yang maha suci dan lain-lain sebagainya. Tetapi kita adalah dipersatukan sebagai orang-orang tebusan yang diampuni. Jadi roh pemersatu dona rosyat tuhatai. Mempersatukan setiap orang yang percaya kepada Tuhan Yesus Kristus. Alani sungguh dia merespon ni zolma hati hai. Adong dua respon di turpukon. Na Barzulu anak king disi. Diutuk kamu doa yati turpu kita he.
merespon ni Zolman na berzulu sinaking. Ayat 47. Alayang golek nani gabi porsea dungi didok ibana ma halak nabona roh hadoon. Halak nabona roh hadoon. Ima respon na berzulu di hamamate ni Tuhan Yesus. Tentu kenapa itu dari seorang prajurit, seorang petinggi, seorang penguasa negara bisa lahir pengakuan seperti itu dengan melihat hikayat kematian Tuhan Yesus Kristus itu. Dung di ibana na masai. Ido ibana daong. Tikos don dakalat na marsalaon. Halak na bonar don. Ayat 47 akamanginang. Do ibana songnon. Marnida na masaile nani. Dipuji madebata ninnama. Tutudo halak nati goroha doon. Dipuji ma deba tak. Ima respondung di dahamatian ni Tuhan Yesus. Waduh. Melahirkan kesadaran, melahirkan mungkin hal yang baru dalam hidupnya. Menyatakan dipuji madebata. Tentu tidak mungkin dia memuji kalau tidak percaya bahwa Yesus itu adalah sungguh-sungguh benar adalah anak Allah. Halak nabonar doon. Imaranang respotak kamanginang. Molo tauhod do. Hamatayan ni Tuhan Yesus. Perjolo nakikudok. Yesus itu membawa kerajaan sorgawi, kerajaan Allah di bumi, bahwa dunia ini dibawa kekuasaan Tuhan. Kedua adalah membelah, terbelahnya tirai itu adalah bahwa Allah itu yang mengampuni dosa saudara-saudara kita itu mempersatukan semua orang sama adalah umat tebusan. Tidak ada satupun yang membeda-bedakan, mengkotak-kotakkan satu dengan yang lain. Napatuluhon tarespomma. Tarespomma. Puji ma Tuhani. Tentu orang yang memuji Tuhan itu adalah yang memberikan hati sepenuhnya, memberikan tenaga dan pikirannya, memberikan hidup yang benar untuk kemuliaan Yesus Kristus yang tersalib itu. Alaya donggo aya upuap lalu musena menyikapi diturupukon. Dung di dana masai airo isinaking amang. Airo aya apa pelalui akan namay noduri. Mungkin akan nama persilakon idoi, nama ngalitsingi idoi, nama nizuri idoi, nama ngaleai idoi. Airo ibana si marsi topuk adora nabi lasmula ma. Takuboto ha terjemah bahasa Indonesia raksang huzah naking Alkitab. Mungkin sederhana mahubain, menyesal topuk bed dorana. Amagu ya mangasalay bahape na. Aduh, gak bisa tangboy birohono ninna. Menyesal do itopuk do dorana, remuk. Lasmula ma. Jayboy do songono tipikal niyon. Ibarat ni halak namared dia kamanginang. Ulu dia dehuni bana sa dede. Hamba zawai nokusen bukit dete ya teh. Ya. Tersongon nomor 122 rupanya. Iya menang dia mai. Sol solido rohaku. Tangis do. Ditepuk buat dorana. Dia menyesal. Disesali dirinya ketika hanya pada saat itu
Ketika menyanyi itu dia menyesal, menangis, ditopuk dorana. Tapi belum tentu penyesalan yang berbuah. Beda dengan letenan tadi. Jadi ada dua tipikalnya. Kalau letenan tadi dipuji mah debata. Respon iman yang luar biasa. Jadi boy doh menyesal. Alani do honot tama di perayaan Jumat Agungon boy do hita menyesal boy. Mang tahi Tuhan tuturo belgado dosaku gurang orang aku. Kemarin hita sedih. Out naginur gatu rohaku. Hacit hati-hati mangedehon sudi ede. Bisa melahirkan penyesalan, bisa. Alai cukup buah manginang holam menyesal. Cukup do. Daun. Harus penyesalan yang membuahkan perubahan. Harus penyesalan yang mendatangkan perubahan. Harus penyesalan yang mendatangkan pertobatan. Harus penyesalan yang melahirkan sesuatu yang baru dari kehidupan itu. Alanido mulo tatopo ak dorat takamanginang noaing. Perdosa doa Tuhan. Belganay pakokopomo. Unang maholan madokso ngoni. Unang mahola topok akamanginang adoram. Tetapi lahirkanlah penyesalan itu untuk melahirkan proses hidup yang baru. Dan itulah nanti yang kita lihatan ketika kita menjadi merayakan Paskah. Melahirkan kehidupan yang baru. Lahir seperti telur Paskah itu. Yang diram. Sehingga menetaskan cikal bakal hidup yang baru. Dalam kehidupan ini. Asa molonga diurasi tu hatta hita sedusa. Tadok manol soli hita. Tadok manol soli dirita. Tapatudu ma. Tauhom ma si taonon nito hatay asa gabi panolosolion na marparbue hita songon letnan na adong di aya o papulupitui sehingga melahirkan pujian-pujian yang baru bagi Tuhan. Amin. Martang yang mahita. Moliate marohanami diho ali Tuhan. Di porsakko hatak kangon nami nama korrohon hamatiani alai alani holongmu nasun balgai tukpe kebuluson nami hamatean dakku habiari hami ala sa guru di hodo nang hamatiani arganay ngulu namiot Tuhan say di permudu-muduho ido obain mate ho tumaon na porsuk do nabirnit asa tu hatiuron ganup jolma di portibion akka na porsea diho. Perningotan di hamamatemma na huingot tamis sadarion. Jala gabelas ni roha do hamamatemi di hami. Ay ido dalan ni haluan nami. Si taonon na porsuk na tinaumi gabe barat doi di hami. Asamolo dia dopi akan porsea pi Tuhan. Akan porsuk di bagasang nguluan. Katiha-tiha tuhas doa kalan nasik Tuhan nama bangulu nami sorak di portibion nunga di jamitahon hama matemi tuhami pabua
dihamonakon hodoi asa songoni nang kana porsiai molo masak kahabir ni toni molo di bagasan hapolinon ni haporsiaon saina rupammu jala paluommu do ibana. Paso-paso masa do ruas ni huriamona li Tuhan lumubi di taonon ada di daun nasal pudang bui hami Tuhan merayakan Jumat Agung doh dengkan doh taka perayaan Paskah do akalan nasing nai alani sori mago naso marhaujungan do satu seperti satu nuaingod di portibion ima sori mago COVID 10 sia jalanung ngatorop Tuhan na agoan hosa mate alani COVID 10 siai ali Tuhan hodo Tuhan ni namangulu do namate namangulu do na porsia di ho antik pemate ibana pos dorohanami nung ngarapokwak kanong zumului naung mga makamonak konsorop ni hamati ani taunobu hami Tuhan merminggu di bagas corom pasu-pasu masa do ruas ni huriam sarahusus hakabipi pasar minggon siadak dana name met akan tongom mersikola Tuhan nakpeko kacit persikolan noaing ay ko belajar Tuhan secara online sipatasi rohanami mamereng akadak danaki alay Tuhan posdo rohanami sai pasu-pasu makayanakon ni huriam na dibaga sa persikolan siyang tingkat TK, SD, SL, TP, SMU doot perguruan tinggi toktong marulu di hapistaran lumubi madihahi pason ala ni sori magoy sudi nang akaruas ni huriam ama ina akan matua amanami nanami naung lansia amanami akan mabalu doot ina na mabalu ruas ni huriamon nung aroh Tuhan makamonakon hamin akan nabirniti di paluaho sayurupi jala pasu-pasu sudi ruas ni huriam ali Tuhan hamin adi zoromobui marminggu nangakaruas ni huriam na marminggu di tongan ibagas nabi asa toktong marlas ni roha hami marulupulu memuji doh pasangapoko nakpedi bagasa nakahagaliun doh hakurangang ngulu nami porsedo hami pamujion nami sai marlapatan doi dia dopamu tau pujian na mangulu sian haporsion nami mauliate marohanami di ho Tuhan ala Kristus Jesus Tuhan nami amin. Mari demahita tapasah maka manginang piliata Silang nabariai Odolam ulam mugi Maralon desai Dot pandere agi Isude silaroni O
tatangnya kema peliata ali debata amanami nadi banwa gijang hodo harorwani salhusile hollehon nadinggan dohot nasa uli basa namauli utus pasat hami masian nanelehom itu hami pilihan nami tuho sai jalo mai gawi wabna hucus di julum pasu-pasu mai jala ramoti asahu parhasya kami pilihanon patibulkhon harajam di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite hite tordim asalam hutadahami gudang ni silehol-lehom itu hami salam gir-gir hami madok mauliate tuho marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Asana ileho ni'e todisani mamataku Hosana tubuki Ali Tuhan debata amanami namarhabangsa di atas ni saluhut nungapatar hidahami holong ni roham na godangi gumudang duisyan holong ni rohani ama-ama dohot inaina di anak konna tung naso martibang dugudang dohot argani silehol-lehommu dihami ayanakmu nasasade disuruh hoga bezolma manaum pardangolan icah-icak dohop pastap-pastap gabi terpazal ibana jala tu hamatean humokop pami mauliate marohanami ala naung sai utang nami jala malua hami siad dosa sian hamatean doho sian gonggoman ni sibulis ala ni ipuzion nami magoarmu nabadiai ala naung dipatupa anakmu perdomuan perdengganan nami tuho Ali Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni debata naung mamorsad dosa nami dohot dosa ni hazol maon mauliate maroha nami tuho jala puzion nami mahoro di saliling nililing na say tatak mahuriam na hinokokmu jala na pinapungumi say paho mahami di hasesan ni dosa dohot dame na pinatupami say paiyas jala parbadiay mahami asa tarbuan ho hami tu banwa gijang pasaorhon hami tu akan abadiyai say bunu jala parsilak kom mazol manaburuki doho sakap-sakak na naroa na di bagasan hami asa nong merlidang hami madapoton ama na di banwa gijangi hu pasahat hami madiri nami tuho jala hu lehon hami rohanami bahiningan nammo ala nong dihopoko hami diho mahami jala ho di hami sa unang loas hami sirang sian ho dongani mahami jala saur maho tu hami say patugu maha porsyaon nami tu ho asa ho lakka nami rodi ujung ni hamatean
Saya ramoti makarwas muna mamaritakon holong ni roham. Doh dalan nauk pinatu pami. Atong manang mangulu manang mate pehami hodo Tuhan nami. Dohot hodo raja nami. Saya sima roham. Ingok mahami dihasang apemi. Jalabuan hami tu hasonangan nadi labung ni debata. Amen alia manami nadi banwa gijang. Sabi norbadia magoarmo. Saya Roma harazaumu. Saya sauk malomo ni roham di banwa tongon songon nadi banwa gijang. Lihoma tuhami sadarion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak togi hok kami tu pangujunan. Palu amahami sian pangago. Pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala saya sima rohana midaho. Di depakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasar homma damena tu todim. Istirahat mahita kurang lebih 5 menit maksimal. Masuk mahitan nol langsung tuh